Bonsoir la famille, bonsoir. Bienvenue sur notre antenne, sur notre page Pullo Dimo Media TV. Donc voilà, musidɓe julɓe, je salue tout le monde. Vous savez que donc notre futur président va faire tournée de l'Europe. Donc voilà. Donc je salue toutes les communautés guinéennes qui résident ici en Italie. Donc, je veux vous informer, je vous lance un message. Donc, notre futur président de la République, Mohamed Cellou Dalein Diallo, sera ici en Italie le 11 septembre 2021. Donc, on appelle toute la communauté guinéenne qui vit ici en Italie. Donc, musidɓe julɓe, haray on salminaama, on weltanaama, on landaama si tawi woni hiɗon e jam. Haray ko min Pullo Dimo Media TV, donc wonɗo e nder leydi Milan ɗo. Haray Mouhamadou Cellou Dalein, ɗon anndi hino mari tournéeji waɗeteeɗi e nder leydi Europe. Donc haray non ko concerne enen Italie ɗo kon, donc haray ko arugol nooto noddaandu maɓɓe ngun. Yiya, donc ɓe wowano ɓe yiwde kadi, yiya ɓe, annda ɓe, donc, parce que anndi ɗa waawa yiwgol goɗɗo e télévision, yiya mo en personne, annda mo ko kanko woni hombo. Donc haray nden ñande wota gooto leetu sakko tulta. Donc haray nden ñande futur président men on, Mouhamadou Cellou Dalein Diallo, le 11 septembre ɗo, inchallah, ɓe seenoto e nder leydi Milan ɗo. Haray non, détail ji ɗin, wano ka waawoton noddugol ɗon humpito, si tawi woni ko honto e précisément mun e nder leydi Italie ɗo, Milan ɗo, précisément Milan ɗo, ko honto e mun. Haray ɗum on nodday e nder, à partir de le 15, inchallah, mi artoyay, mi jonna on information ji ɗin, ka waawoton noddugol ɗon numéro ji ɗen, ka waawoton noddugol ɗon anndon lieu on ko honto waawata waɗude. Haray non ɗum, donc, haray Grand Abdoul Karim woni ko contacti lan, parce que ɗum anndi ko membre jo ka UFDG, donc haray ko kanko woni ko yewti lan nde yewtere ɗo, yo mi hollutu communauté guinéen wonɓe ɓen Italie ɗo. Donc haray ko fayda, ko ɗum woni ko section UFDG on woni ko immini. Yo mi aru mi waɗa o communiqué ɗo, inchallah, parce que eɗen anndi blogueur ɓe ɓen fayda Italie ɗo, ɗuuɗiraaka blogueur ɓe wano des autres pays. Donc, voilà. Haray non meɗen ɗo, meɗen seeɗaaɓe, mais ko woni tun haray men yahindiranta, men anndindira kadi. Donc, haray non ɗum ɗon moƴƴa entre amen, parce que donc anndi si ɗa waɗude golle, haray ko ma anndindira e jama on, anndindira e ɓe wonɓa e waɗude golle goote ɗen. Donc, voilà. Haray lan salmina ɓe fop kadi, kamɓe ɓen blogueur ɓe. Donc, voilà, haray musidɓe julɓe, ko nde yewtere ɗo mi marno ko mi addana on ka kikiiɗe ɗo, hannde juma, no weetude asewe. Donc, haray ñande 12 e lewru porto, ɗum ko septembre, e ñande 11, pardon, e haray futur président jo men on, lanɗo men on, mo haɓata on, e donc, wowlo goonga on, haray nden ñande ɓe hewtay ɗo, ɓe seenoto ɗo, e ñande 11 lewru porto, ɗum ko septembre, haray hiɓe leydi Italie ɗo, e précisément Milan ɗo ɗe. Haray non si ɓe wi'i ɗon ñande 11, haray nden ñande kadi, ñande 12 on kadi, haray ɗon anndi ko ɓe innata ton e leydi Italie, même chose, ɗum haray ko Prato. Haray ɗum non Prato, ɗum ko heede Ancona on ley ga wontiri. Donc haray musidɓe julɓe, on noddaama, haray mo bee no duwa nootaade ka wontiri ton. Si ko golle marɗuɗaa nden ñande lanɗoɗaa e jour de repos. Si tawi woni a anndi nden ñande heure ji ɗin no woodi, a landoto honno férié ɓe jonnete. Haray non on accaali haa faaɗa innon on landoto, ɓay ɗon anndi si on landike ɓe jonnay on. Haray donc musidɓe julɓe, haray nden ñande jama on fof hino nodditaa nden ñande. Haray nden ñande Guinée en fop no nodditaa nden ñande e jaɓɓagol El Hadj Mouhamadou Cellou Dalein Diallo. Haray non wonɓe ɓen e suivude lan ka page ɗo ɓen nden ñande haray ko men woni ka aéroport, inchallah, e leynaate ɗo ma Milan Malpensa. Nden ñande haray ko jaɓɓagol ɓe ɗon. Kala suivayɓe direct ka Pullo Dimo ɗo nden ñande haray on humpitoto ɗon ko woni kon e feƴƴude ka aéroport, inchallah, parce que no président on hewtiri, inchallah, men on yiyay direct ji ɗin no fuɗɗo haray, inchallah, en saayi jaray ɗin haray ko nde yewtere ɗo mi wonno ko mi addanta on ɗo ɗe, haray en ɗe balɗe ɗo kadi, inchallah, haray en wala e jam.